Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм комплекс цӕрынӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынӕн. Ахӕм уыдзӕн проектмӕ гӕсгӕ Суворовы номыл Цӕгат Кавказы училище. Арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Фыццаг уал фӕнд кӕнынц административон корпус, хӕрӕндон, спортивон комплекс ӕмӕ медицинон пункт саразын. Пъланмӕ гӕсгӕ ма хъуамӕ фӕзына ноджы иу спорткомплекс. Уым сараздзысты бассейн ӕмӕ ихын фӕз. Ахуырдзаутӕ канд ӕфсӕддон хъуыддӕгтыл нӕ ахуыр кӕндзысты, фӕлӕ ма фӕлвардзысты сӕхи алыхуызон спортивон хуызты. Куыд цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ, уый сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. 26 объекты сӕ фӕзуат 8000 квадратон метры. Цас егъау уыдзӕн ацы бӕстыхай, уый фенӕн ис макеттӕм ӕркӕсгӕйӕ. Ахуырадон административон корпусы арӕзтады ӕмвӕзад ныртӕккӕ ис дыккӕгӕм уӕладзыджы. Куыстытӕ цӕуынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Строительство мы производим. Ныртӕккӕ кусынц дыууӕ фӕлтӕрӕй кӕрӕдзи ивгӕйӕ. Хъуамӕ фӕуӕм бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ. Уыцы-иу рӕстӕг ам архайы алыхуызон дӕсныйӕдты 80 адӕймаджы. Административон корпусы раз аразынц медицинон пункт. Йӕ фарсмӕ уыдзӕн дыууӕуӕладзыгон ӕхгӕд спортивон комплекс. Хӕрӕндоны та бынат уыдзӕн 620 адӕймагӕн. Нырма уал конд цӕуы куыстыты фыццаг къӕпхӕн. Курсанттӕн дзы ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ цӕрынӕн фӕзындзӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Зӕгъӕм, хуыссӕнуӕтты иу корпусы уыдзӕн 330 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй цыппаруӕладзыгон бӕстыхайы фӕзуат уыдзӕн 10 000 квадратон метры. Дыккаг корпусы та ӕрбынат кӕндзӕн 240 суворованы. Уый аразын райдайдзысты дыккаг къӕпхӕны. Иннӕ аз сӕрды ма ацы ран амайын райдайдзысты иу спорткомплекс. Уыдзӕн дзы бассейн ӕмӕ ихыл бырӕн фӕз. Стадионы авналӕнтӕ 9100 квадратон метры. Уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн училищейы уыдзӕн ӕртӕуӕладзыгон корпус пневматикон тиримӕ. Ӕфсӕддон ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Объекты уавӕрмӕ ӕркаст Уӕрӕсейы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон арӕзтадон хайады разамонӕг Анатолий Арвеладзе. Ну, в основном-то Сӕйрагдӕр дзы ахуыр кӕндзысты ӕфсӕддонты сывӕллӕттӕ. Ӕнӕмӕнг уыдонмӕ каст цӕудзӕн уӕлдай ӕргом. Уыимӕ, конкурс ӕмӕ фӕлварӕны хуызы ӕвзардзыстӕм, ахуыр кӕнынмӕ кӕй исӕм, уыдоны. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, Суворовы номыл училищемӕ фӕисынц ӕрмӕстдӕр ӕвзаргӕ лӕппуты. Объекты арӕзтадӕн ӕххуыс кӕны Уӕрӕсейы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг Цӕлыккаты Руслан. Ног ахуырадон уагдон аразынц зӕронд бӕстыхай раивынӕн. Дзӕуджыхъӕуы Суворовон училищейыл цӕуы 100 азӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы ӕфсады хуыздӕр минӕвӕрттӕн уыд ӕмӕ у хорз куырдадз. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.